jang ayŏng amai adơi, lĕ ƀing găp khăp iêng. Tơ anai drơi ƀuh laih sang phung Central Highland, sang kơ ƀing diñu, ñu blơi. Ƀiădah anai anai tĭng kơ tluôn. Anai ñu. Mơ̆ tơ̆ng anăp lŏ. Anai hĭn msĕ si drơi ƀuh Central Highland anai, kơpul Central Highland anai drơi ƀuh msĕ si ñu dŏ mkra gơ̆ng kơ. Gơ̆ng kơ anŭn ñu čang mdơ̆ng đĭ hla kơ, Yuan pia hla kơ, Đê pia hla khăn gru Đêga drơi. Snăn drơi tơnap anai drơi dlăng hla khăn gru anŭn ti ană khăn gru kơ man mơ̆ dah khăn gru mkăn. Leh anŭn ñu mơ̆ tŭm pŏk hla gru. Tui si kâo hmư̆ ayŏng adơi drơi ƀơi čar Mi dih ră lĕ, kâo mdăp anăn mơ̆n. Kơnơ̆ng gơ̆ng kơ đôč, ñu ngă 2.300 đô. Snăn drơi ƀuh, yôm snăk, drơi dưi kŏ mjing kơ Đêga ala dăp ngư drơi, mơ̆ sang, ñu pia sang mă bruă, leh kă hla kơ, mdơ̆ng hla kơ, anăk Đêga drơi, yôm snăk ayŏng amai adơi. Snăn čang brơi ƀuôn sang drơi ƀuh, tơnap anai. Ih đăm hmư̆ ôh. Tui si hlăm hdruôm hră hlăm Yakơ ñu laĭ anŭn. Kơdrêč 1 lan 22. Brơi ih hmư̆, brơi ih ngă tui si klei ih blŭ, ih ƀu djŏ hmư̆ lăm plư ih ôh. Ih hmư̆ đôč. Ka djŏp ôh ayŏng amai adơi. Ênuk anai ñu pia ênuk thời kỳ 21, ênuk ñu pia 4.0 leh. Ih čang brơi ƀuh dơ̆ng. Ƀuh kơ. Mơ̆n kơ sĭt. Ih ka ƀuh, ih ka sĭt ôh, ih ka tin ôh. Ih ƀuh kơ ih sĭt, ih ƀuh kơ ih tin. Sĭt ih tin. Kơyua kâo laĭ tơ̆n snei. Kơpul Central Highland, dŏ ti ala čar Mi ñu blơi leh pưk prŏng, sang prŏng, sang anŭn čang kơ sang mă bruă ala dăp ngư Đêga drơi. Snăn ñu srăng ngă sa gơ̆ng kơ. Ñu ană ñu kă ƀiă lu anŭn mơ̆ dua klâo gơ̆ng kơ. Hla kơ mơ̆ klâo ană ñu dua. Hla kơ Mi sa, hla kơ Đê sa drơi. Mơ̆ djŏ ôh sa kơ Đê drơi đôč. Snăn yơh ih dlăng yơh kơnăp anai. Si ñu jing. Ih đăm tŭ ñu pia anŭn săp Đê, đăm hlơi săp Yuan. Mơ̆ ñu pia thành phần, ñu pia anŭn, pô anai pô adih anŭn. Blŭ đôč. Ƀiădah kăm ƀuh săm tam nơ̆ng ôh. Mơ̆ hlăm kơpul Central Highland, ñu nao họp, ñu nao hanh dua klâo blơ̆. Ƀiădah ñu mơ̆ hưn dah ôh. Klei hgăm. Ñu kĭn, ñu bi mơang, ñu pô. Ƀiădah jih jang ñu mă bruă. Ñu tui si, ñu pia lĕ ñu laĭ tui si luật Mi. Mi brơi ngă kơ ñu ngă, Mi brơi lui kơ ñu, Mi brơi ôh ñu lui. Snăn yam tam anai ñu ngă anŭn msĕ si ñu tui hơdră hlăm klei Mi. Snăn kâo čang đŭng anai jing brơi ayŏng adơi drơi, ti ala dăp ngư Tây Nguyên, brơi thâo ti ala čar Mi phung kơpul Central Highland, ñu mơ̆ blơi leh pưk sang, pưk prŏng sang prŏng, sang kơ anăk Đêga ala dăp ngư, phung mă bruă. Leh anŭn tơnap anai ñu dơ̆ng hla khăn gru. Mơ̆ng anŭn kah, ih ƀuh yơh. Ih ƀuh yơh. Klei sĭt. Yuan drơi 100 lần nghe không bằng một lần thấy. Ƀuh kah. Snăn yơh. Kơnuk kơna anai hĭn kâo mĭn ñu čang rŭng răng lĕ mơ̆, ñu hmư̆ lĕ mơ̆, klei hing anai ñu rŭng răng snăk. Sĭt klei rŭng răng. Ñu rŭng răng kơyua ti ala čar Mi dih. Mơ̆ leh sa kơpul. Blơi pưk prŏng, sang prŏng. Čang mă bruă kơ anăk Đêga drơi. Pơnik ñu, ñu čang rŭng răng dih snăk. Hla khăn gru Đêga drơi. Srăng hrơi adai. Arăng srăng mdơ̆ng đĭ. Ih lŏ hĭn mdơ̆ng đĭ hlăm kơpul Central Highland. Snăn yơh klei ñu rŭng. Ană ñu thŭn năm 2010, kâo nao hrăm ti anŏ thành phố Hồ Chí Minh, ti anŏ sang mục sư Tín. Hlăm anŭn mơi mơ̆ klâo pă čô, wơ̆t kơ ama ti ƀuôn Đung. Ñu anŭn msĕ si ñu kâo nao hrăm ti sang Mai Hồng Sanh mơ̆n. Kâo bưp ñu tơ anŭn. Ñu ƀuôn Đung ñu. Ñu ăt kơnuk kơna ngă sat mơ̆n. Mơi hrăm yơh, mơi mơ̆ pô mkăn čih wai kơ hla kơ. Ênuk anŭn čih wai kơ hla kơ khăn gru ôh, lĕ mă kŏ man ôh, čih hla kơ kiêu pi kal. Snăn jing hlăm mơi anŭn mơ̆ pô jing Hơnuă, jing hưn kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam kâo wĭt mơ̆ng anŭn sơngă. Arăng mơi kâo iâu kâo, laih brơi kâo si kâo ƀuh brơi kâo si kâo si arăng čih, kâo čih čih yơh. Ñu ih snăk ayŏng amai adơi, kơ tơlơi hla khăn gru. Hla khăn gru anai tơdah drơi mơ̆ mơdĭ mơdơ̆ng hla khăn gru drơi. Laih arăng mơ̆ công nhận khăn gru drơi. Tui si arăng hlăm 140 čar anŭn ñu pia anŭn arăng tŭ ư laih kơ tơlơi anăk Đêga ala dăp ngư drơi. Arăng tŭ ư laih kơ tơlơi ñu pia anŭn pô lŏn, Yuan pia bản địa. Ƀiădah kơnuk kơna Cộng sản ñu ka tŭ ư ôh. Snăn yơh, kơnuk kơna ñu rŭng, hơget ñu rŭng. Tơdah drơi mơ̆ mă wĭt lŏn ala drơi tơ̆n sơngă. Ñu pia năm tỉnh Tây Nguyên anŭn, so sánh ñu pia Yuan laĭ tơlơi blŭ tơlơi Yuan laĭ Hà Nội ding 15. Boh Hà Nội anŭn kơ kăm lima tỉnh Tây Nguyên drơi. Laih 25 blư̆, hoặc là 25 blư̆, thành phố Hồ Chí Minh kơ ƀăng Tây Nguyên drơi. Tơdah mơ̆ mă lŏn drơi anŭn. Ñu đơ phung mă bruă kơnuă anŭn ñu wĭt čih, ñu tơlơi kĭ wĭt čih, lĕ ƀôn sang ñu dŏ tơ anŭn. Ƀôn sang ñu mơ̆ dưi đóng thuế, mơ̆ dưi hơdip hăng drơi ôh, ñu wĭt ƀơi brơi. Drơi ngă tui Mi drơi. Mơ̆ dưi sĭ lŏn ôh. Ih dưi mơdơ̆ng sang lŏn, ih thuế lŏn. Djơ̆ ôh Việt Nam drơi anŭn, ñu pia Việt Nam drơi, sĭ lŏn yơh, blơi lŏn tăm yơh. Ñu mơ̆ Mi, čar Mi, čar Prang mơ̆ blơi lŏn ôh. Snăn čang ƀôn sang brơi anŭn drơi anŭn. Kăp klă čang hmang. Snăn ayŏng amai adơi drơi čang hmang yơh. Anŭn anai hĭn arăng čang hrui mơ̆ tơlơi kơ hră mơar. Hră mơar anŭn jing hră mơar đơ phung tham gia ñu pia anŭn. Ih khăn ling Đêga drơi phŭn dô kơnuk kơna Cộng sản pơmĭn. Drơi čang thâo mơ̆. Laih anŭn ñu tơnŏk ñu dŏ. Tơ thŭn ñu kiăng. Laih djuai ñu. Laih wơ̆t kơ thŭn 2001, kơnuk kơna pơmĭn anăk Đêga ala dăp ngư drơi, sang mơnă war, ti Nam Hà, laih anŭn ti ñu pia anŭn Thanh Hóa, laih anŭn ti Tuy Hòa, laih anŭn ñu pia anŭn Gia Trung, laih lu anŏ mơkăn. Arăng čang thâo mơ̆. Sơngă arăng čang thâo. Arăng čang thâo. Arăng čang djă. Tui si asăp mơ̆ng phung Central Highland ñu laĭ ñu čang ƀlĭt rup anŭn hlăm ƀơi sang. Ñu ti anăp anai anŭn, ñu čang dưm rup, ƀlĭt rup. Čih čang phung kơtơ̆ juă ngă sat mă lŏn ala djai, đa khăn Mi phŭn dô, khăn Prang phŭn dô, Ênuk phŭn dô, laih truh anai. Čang brơi hrơi adai phung nao tham quan ñu pia, kơ sang ñu čang brơi ƀuh kơ rup anŭn. Snăn ayŏng amai adơi drơi đăm mâo tơlơi rŭng răng ôh. Đăm mâo tơlơi ngut hning ôh. Drơi sa ai hrăm bĭt. Hưn dah kơ tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam tơ̆ juă ngă sat drơi mơ̆ng thŭn 1975. Đơđa truh kơ anai. Ih pô dŏ hơdip ti ala dăp ngư, ñu pia anai ti Việt Nam dih. Ih thâo. Ih thâo. Kơnuk kơna tơ̆ juă ngă sat. Anŭn kơ ƀuh lu kơ tơlơi pơmĭn lŏn. Ñu pia anŭn lŏn ñu pia sĕ si lŏn ñu đang ñu pia đang tranh chấp. Laih pô mơkăn sĭ, laih pô mơkăn blơi. Laih anŭn mơ̆ mâo kơpul Yuan mơ̆. Laih đang đĭ kơ tơlơi ñu pia rup kơnuk kơna cưỡng chế, pă ană kơsu kơphê ñu. Ƀiă drơi ƀuh pă ană kơsu ană kơphê anŭn. Ih ƀuh, tơlơi hơdip kơnuk kơna Cộng sản. Ñu tơ̆ juă ngă sat, ñu duah jơlan pơmĭn anăk Đêga drơi, ñu pơdjai hăng kinh tế, Yuan pia. Tơdah drơi mdrŏng sah tơlơi blŭ drơi arăng hmư̆, tơdah drơi ƀun rin tơlơi blŭ drơi hmư̆. Snăn kâo laĭ mluk kơ blŏ ñu hăng đe mơ̆. Drơi thâo laih kơ anŭn hơdip kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, lĕ drơi dŏ hơdip mơ̆ tơm ñu. Drơi tui tui tluôn ñu mơ̆, drơi ủng hộ ñu mơ̆, drơi jing ai mang drơi. Yua mơ̆ jing ai mang drơi. Snăn kâo čih čang ayŏng amai adơi drơi, đăm tui hlue ôh, đăm hmư̆ ôh asăp tui hlue ôh asăp Yuan, phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ih lăng hĕ tơlơi ñu blŭ hăng tơlơi ñu ngă mơthê. Tơlơi ñu blŭ mih mơtam, msĕ si hnoi mơtam. Msĕ si ñu čih hlăm tơlơi mơ̆ng ñu đăp 119 êlan. Tơm 103. Hlăm Yuan ñu laĭ, lời Chúa ngọt họng dường tôi ñu. Lời Chúa ngọt họng tôi dường bao, ngọt hơn mật ong ñu laĭ. Tơlơi blŭ mih snăk. Ƀiădah hlăm mơ̆ mih ôh kơnăk. Mơ̆ mih ôh snăk. Phĭ. Snăn čih čang ƀôn sang drơi. Đăm tui hlue kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Wơ̆t Yuan msĕ mơ̆n. Ih lăng kơnuk kơna Cộng sản tŭ mơ̆ jăk ôh. Ñu duah êlan pơmĭn, duah êlan lơi ñu đôč. Snăn tơ anai jing mông laih, kâo mĭn laĭ jăk lu. Ai dê dŏng bĭt hlăm čih čang drơi.